birman hinmani ko kebono sawi phaya kunui khabaksa miliwei hamjak lai nalai mani takuk Krishna Chaudhary Tripura bai Josurani Tripura kunui khabaksa miliwei tiprasani tomung bai gedal jak hapung hathai kesaro jorao huklayo bolongni meukateng thaikateng Phalya kunui baksa hatirogo thangai Phalya chalai tongjamani aw abono hono hamjakma phiaba nokha talnai hai engkha takuk Krishna Chaudhary Tripura bisnani basawi manya Bwsak sakrum jagai mokrop jagai bangra robon sawi samung hamung tangai manya doktoro thangibo rang puisa kri nai manya nogo ki philei pok Kwlaijak wana ma bai apte haiki sai chugya angma bai bihik hinjaknai bo chugya angai thangka kunui bisnarok klaina nangkha yagulo nogo chana maikiri nungna toikiri bihik Bwsai Klaima bai sajugno kebo chenai kiri Bolong kuthuk bisingo kebo bai chejeya ngai tongmani koktuma yagulo kamini lukurok saimane bo serni khlai chubalai mani koktuma bo khunakha Tripuri khorang yagulo korbuk press club bo jesuk mansa chubakha khapani Tripuri takhuk tei bukhurok norokno koijao u takhuk bai bukhukdo online ni bisingti jesuk mansak chobanani bagai borokno chobanani bagai norok Tripuri khorani description no boroni IFSC code by bank account manane jesuk mansak chobanani bagai koihoro Tripuri khorang takuk Krishna Chaudhary Tripurani nikuma angkha Srikanta Panchayat be khobjak Kairam Kami Post Office Kwaifang Jolaibari RD Block Santi Bazar subdivision uskang bang boje bini khage wana te lung ge wase je samya ba hoping te sem samai kre no mai kha kre brok se parani bro mo thungkru ge mairong kyo se ja kyo se nei khage thungkru rei tong tha ta bo mu sakre hai si tong je wana te thi chouja ba hamba hamya ko bo komya ka doctor paktar klanan barang se khopsa pakreng ke tma ba klam thaila tong la khapla hai na wa bonji kholai jina ne o kaine zrau khaise masa ga bunawang nai chai tong khai je hayana akang bo zrong mia khai sa la ya hai bro khang le sa ri tam tle 먼저 우르바가 투만에 데라면에 hinga je skang saga aba thumane deramane tung te genara Bwsai phelal che mithi rakha mithi sakha doctor Thongoli na job bon doctor ba sandi bada thangdi open ni cancer se unga de phare go garang kre Muiya unka arga medical dogan go bichina gai phaikha Abose ga kisa kom thamai ga tendromni arbong mani la he komeria babane kopirasne thisa kha ra krai slongna ga rang sai sho ge para ga 300 rang 700 bai thangar foga abchi namne kopirasne ga se 500 tia sini tonga 100 ge o sini para ne animam Pina araga sai shutia pithi pasone namni hamya bomba tabo hembona jile rai tongo he komiya